Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau' madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj, yang merupakan syiar, sehingga nantinya insya Allah pada tommala bokong naweddingngi pake tuo salama lino akhera, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbikkeng ke hadire, peristiwa Isra wal Mi'raj merupakan ujian sebenarnya, bukan hanya sekarang ini, tapi dari sejak Rasulullah. Mala wettu ale malebbina Nabitta, mannessa-nessa Nabitta curitai, Nabitta pole, masih ada saja tidak bisa menerima. Makanya kita sekarang ini beruntung. Palaki idi to engkai maga, namo maniro de' nairita Nabitta, de' nengka to siruntu, naiyakia itepperiwi nasaba angangkangenna bakka yaccori fa insya Allah. Makanya Nabi mengatakan, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai tau engkai naseng Nabitta mitaka nanaccurika. Wa tuba, wa tuba, wa tuba. Bekka tellu napakkoli Nabitta selanjutnya hadis, palai, saroi, beruntungi. Siapa itu? Liman lam yarani wa amana bi. Tau de'e nengka nitaka naiyakia natepperika naseng Nabitta. Saya yakin kita semua yang hadir pada malam ini, insya Allah. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj ini mega ladde hikmah natampu. Semakin dikaji, semakin muncul hikmah-hikmah yang luar biasa. Kira-kira idi maneng ke hadire, terutama idi macocoe na umurutta nulle dena nissa bila makkeda kasiagani mammiraja. Malewani tengkalinga, ireppa ulunna ipakanjaki siha, dena sempajang. Nah, sekarang kita berbicara masalah hikmah. Berawal dari Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu berada di Makkah, ilalenna iyaro engka yaseng Ka'bah. Biasa disebut dengan Baitullah. Samping Baitullah itu engka yaseng Hijir Ismail. Okkoniro Nabitta liwu-liwu, terus dijemput oleh beberapa malaikat. Engka makkedeppa, Jibril, Israil, Mikail, Israfil. Tidak perlu dipersoalkan. Jelasnya, engka malaikat jempui Nabitta. Terus dia bawa ke mana? Dia bawa ke sumur Zamzam. Untuk apa di sumur Zamzam? Dibersihkan hatinya. Nah, sekarang, iyaro Nabitta ipaccingi atinna nasaba meloi ipasiolo Puang kaminang mapaccingi. Makanya idi tu sebenarnya bekka lima ki tu mammiraja sesso siwenni. Kega mirajatta idi? As-salatu mi'rajul mu'minin. Iyatu sempajangnge miraja'na to mateppe'e. Nah, makanya setiap meloki mammiraja, meloki massempajang, itu disyariatkan paccingi jolo aleta. Paccingi onrotta, paccingi pakeatta. Ke yaseng mapaccing pakeangnge, kualitasnya harus suci. Apa itu suci? Tidak semua bersih itu suci. Tapi suci itu adalah bersih menurut agama. Ada guru saya, namanya Doktorandus Arifin Ali almarhum, waktu saya di pesantren. Makkeda gurutta wettuero, iyako meloko na massempajang, pitte-pitte i wajajutta melo e tapake mangolo. Kedo iye wajajukku iye, poleakku pole maddaros. Oh iye we pakeakku e, pole ka mabbaca doang. Cocok maneng ipake. Tapi yakko engkai sappa-sappa kada, oh iye pakeakku e, amureku biasa marengnga. Maneng ka wareanga wajaju amureku, oh pakennai nomoro'na, aja na jolo mupakai. Ko kenna nomoro, aja tapakai. Aga bettuanna iyaro, de'na tarimai Puang Allah Ta'ala ngolotta, nasaba magai ada hal-hal yang ikut pada badan saudara yang tidak halal. Bahkan dari itu kita harus berwudu. Iya jenne we sini tu mata malebbi kengke adere, marommo ladde na panda-pandangin te tau we jenne. Makanya jangan heran, engka tau irita batena massempajang luar biasa, tapi dena siangka ampe kedona. Mega tau iruntu rajin massempajang, rajin majjenne, tapi dena siangka batena mabbicara padanna rupa tau. Makanya insya Allah, makkeda gurutta, iyako meloki runtu pao makanja anrena, sappai tanangeng pao e iya makanja e bibi'na. Yakko meloki makanja sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kegi monro bibi'na sempajangnge? Okko jenne e. Makanya wudu itu perintah Allah. Itu dalam Al-Quran itu. Itu perintah jenne, bukan hanya pada hadis, tapi itu bersumber dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu. Bahkan yang dipanggil berwudu itu bukan hanya Islam, tapi Islam yang beriman kepada Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Idza qumtum ila shalah," yakko meloko massempajang, "faghsilu wujuhakum." Bissaiwi tappamu. Kega diaseng tappa? Mappamula yase to nagemma e, nala maneng pili e kanang kiri, nala to sadangi. Iyalo riaseng tappa. Jadi, yasengnge tappa, wajah, tu dalam Al-Quran itu, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Tania itu nakenna mabolongnge koe, tania. Jangan bangga punya jidat hitam. Lebih parah kalau Anda ingin dikatakan ahli sujud. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engka tanra-tanra ri tappana, bekas sempajanna, buku sujudna. Ini wajah ini bukan jabhatun. Iyasengnge tappa tama maneng iyewe. Mabbarakka sempajanna tauwe, engka tanra-tanra sujudna okko tappana, termasuk i matanna, termasuk timmunna, termasuk ingenna. Itu yaseng simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Bukan simahum fi jabhatin. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala simahum fi jabhatin, berarti iyaro mabolongi nakatta iro. Tania. Namagampang ko mipabolongi pa iya. Amo sujud massempajang, siulemmi, aggoggorengngi. Tabe. Maderring ka tau makukeheraki mita nappa mori tana massempajang. Woi, mana ke tappa mabolong? Apalagi ko tau maloppo ulunna, matana ulu. Napalampiri toni sujudna. Hai. Saya bukan menghina saudara, tidak. Jangan sampai saudara salah paham bahwa inilah yang dimaksud simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Saya lanjut sini, teman-teman, lebih ke hadire. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum," bissaiwi tappamu, "wa aidiyakum ilal marafiqi," tangan sampai siku. Tabe, bukan siku sampai tangan. Namaderri engka wita majjenne sikkuna jo nabisse, nappa lokko limanna, nappa ko bammi. Iyanatu yaseng siku sampai tangan. Hati-hati ki tabe. Kalau wudu'nya tidak sah, la salata wa liman la wudu'a. De'gaga sempajang napunnai tau de'e nessa jennena. Jangan membalikkan ayat, bukan siku sampai tangan, tapi tangan sampai siku. Terus selanjutnya apa lagi? Setelah wa aidiakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, mengusap sebagian kepala. Jadi engka majjenne, napakkoewe. Assele gemme'na mo nakenna, essani tu menurut Imam Syafi'i. Tellu lampa gemme'ta nakenna itu sudah dianggap sah. Engka to saudarata nabawa lo monri ciceng, nappa nabawa lo yolo ciceng, natteru toni mai lo cilina. Boleh, itu mazhab lain. Jadi iro de mappakkalu ciceng lo monri nappa lo yolo, aja mupassala ro makkungi, tania tu di mupassala Imam Syafi'i, tania bangsanata passala Imam Syafi'i. Imam Malik tidak pernah menyalahkan Imam Syafi'i. Hambali juga begitu. Begitu juga Imam Syafi'i tidak pernah saling menyalahkan dengan mazhab lain. Manengkai di makkukkuewe, wah, astagfirullah. Samanna de to sewada. Seterusnya, jadi iyami nasala, iyako majjenneki, tania gemme ulutta nakenna. Yasengnge ulu, semua yang ditumbuhi rambut, itu yaseng kepala. Jadi ko makkomi, tania kepala iye. Pangka toji maderri majjenne maka gaya. Ih. Salah-salangi carata. Ini penting ini. Seterusnya, wa arjulakum ilal ka'baini, kaki sampai mata kaki. Maromo towi te ate majjenne goyang-goyang mi. Napakko majjenne. Masih itu yale menre. To? Iya ribissero Allah nero. Aja taro. Nappai sappuru yawa, apalagi ko amputuna la serrang. Ini apa to? Ko amputuna la serrang adini agogorang. Taganggu tauwe massempajangi munritta, Pak. Makkati attahiyatu la bolo paga. De ubelleki. Koko iyaro assuro paccing iyaro. Bahkan ada pernah saya baca, Pak. Igoggo iyewe, igoggo-goggo iye pallawangenna limetta tu ko to majjenne, ternyata itu bisa mencegah penyakit kanker getah bening. Ada buku pernah saya baca itu. Ternyata hikmah-hikmah semua dalam wudu itu ada hikmah untuk kesehatan. Nah, jadi lisu ka memang apa perellunna jenne e ri lalenna Korangnge. Ini tidak boleh salah dan tidak boleh ditinggalkan. Eppa. Ero nange. Ditambah dua, lari loko pertama, innamal a'malu binniyat, harus niat. Orang yang tidak berniat dan berwudu, ketika berwudu, samalah mencuci badannya saja. Sama dengan mandi biasa dengan mandi junub. Yang membedakan adalah an-niyah. Orang yang mandi junub tidak berniat, sepertilah mandi biasa. Itulah pentingnya niat. Makan subuh dengan makan, pakai niat dengan tidak, sama, tidak sama itu, Pak sekalian. Terus ditambah lagi terakhirnya, apa itu? At-tartibu wajibun. Tertib itu wajib. Jaji enneng tu parellunna jenne'e, biasangnge parellunna pardunya, biasangnge pardunya tidak boleh ditinggalkan. Kalau ini ditinggalkan, wudunya tidak sah. Seterusnya, itu juga mempunyai hikmah bahwa kenapa dibersihkan hatinya, makkeda iyaro ko to melo engka me pagau. Pada-pada Nabitta melo Isra wal Mi'raj, iyako engka melo ipagau, tapaccingi lalo atitta. Meloki lo mabbalu, tapaccingi atitta. Iya weddingnge nassabari to majjaja sipa ri lalenna balu-balutta. Ilangga ola'e, kurangi metere'e. Wailul lil mutaffifin, celakalah orang yang curang. Hati-hati ki. Dianggap biasa, kurangi metere'e tasseddi senti, 100 pangelli, 1 metere tala baranna tauwe. Bukan hanya menipu, tapi itu juga bagian pancuri. Iya mato tu pancuri, iya mato pencuri. Nangga biasa tau iye. Makanya banyak orang sekarang heran, Pak, saya minta maaf ini. Ada ibu-ibu dari kabupaten lain, nabawa anaknya ke pesantren. "Ustaz, meloka paletti anakku tama ko pesantrenta." Kedaka, "Magi?" Makkeda, "We, setiap hari hilang sandalnya. Setiap hari hilang sarunna." Makkedaka, "Begitu juga di sini." Makkeda ro ibu, "Oh, ada to pencuri di sini, Kakak?" "Ada. Buktinya ada hilang." Makkeda ro ibu e, "Diajar anak-anak mencuri, Ustaz." "Kenapa ibu bilang begitu?" "Tidak ada ustaz di sini mau ajar santrinya mencuri." Makkeda ro ibu, "Kenapa pale pesantren-pesantren selalu saja ada pencuri?" Maka begini, karena yang masuk itu anak pencuri metto masuk di sini. Makkeda, "Maksudnya ustaz kai?" Banyak orang itu tidak tahu dirinya kalau dia mencuri. Iya, nalanggani ola'na, nakurangi metere'na, lo bottingngi mala gore-gore, itu pancuri semua itu. Tengkalinga moga, Bu? Makanya istri saya itu, tabe di, engka tona beneku, Pak. Alhamdulillah. Makkunrai mato. Istri saya itu saya sampaikan, jangan lalo ambil gore-gore kalau dari pengantin. Aja muala. Makkeda namo narekka teka, mo narekko. Aja mualai. Kede pi koni pale ka podangi kede koloiki maring ustaz sedi banna bawai. Kede mage ka nalemmoki tu matu tajujungi majjello mana te kere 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 hihi. Benena lagi ustaz si mala gori-gori kerui. Padahal narimokki ro. Ya pokok tanene di bawai selesai persoalan. De tona iya patu weddikki tuo. Ini menghindari, Pak. Engka metto tau tu nala jama-jama metto makkero. Maderri makkeda papa bottingnge rampe-rampe cedde gore-gore ustaz e. Ka mage nasai, taddua sapingi gere de meganna. Maka mana kena sedde sapa mo penne capu to. Nale lu penne. Tapi insya Allah mudah-mudahan tidak ada orang Pinrang begitu. Kita lanjut, Bu, sekalian. Iya ko iya atie makanja e, agi-agi pegau insya Allah makanja wasselena. Orang yang sholat niatnya bagus, tabe, ako massempajakki napakanjaki niat e, Puangnge murusui sempajatta lettu selesai. Jadi penting itu pakanjaki niat e. Jadi yakko engka tau makkasiwiyang napakanjaki mui niatna na karena Puang Allah Ta'ala, urusanna Puang Allah Ta'ala selesaikangi pakkasiwiatta. Luar biasa. Menreki Mekah, tapakanjaki lalo niatta. Nampiki tu Puangnge sisala tu, Pak. Kega sisala, cita kere. Iyako to menre Mekka na makanja mo niatta tappellesse pamikirangnge, maderri tungka pattaggona Puangnge, marommoki pusa. Biasa tu tappa majai sedding. Biasa tu pembimbing ta bilang, "Ih, majaju sedding kede, coba gare, paringerrake, pakanjang paringerrata." Aga kira tikir tepegau nange nasa. Welli nange ro bolong-polongnge. Hai, makanya aja mo kelle-kelle. Itu nataggoki tu Puangnge, iya ko makanja innia e menre Mekka. Ada ibu-ibu anggota majelis taklim tanya saya di Rappang, "Makkedai magi pale bali bolaku, Ustaz?" Ka magai? Naseddia botoreng nenre, minnau topi cere lisu. Salama mo lisu. Sampai itu istrinya cerita, "Ah, kongka mena tu naseng na Pak Ustaz e?" Karo naseng ya beneku e makkeda te aja menre ke dia botoreng kamero salama lisui. Engka mato tanaseng aga minno cere, salama moi lisu. Apa jawaban saya pada ibu itu? Ka itu sebenarnya de najago, de metona na iurusu ko Puangnge iyatu. Peko yaseng, makkeda Puangnge, magi loko urusu na tania muakkattai, innauko de ujampangiko. Tania dui halala mupake menre Mekka, de urusuko. Nasenni alena jago, padahal de metona na iurusu ko Puangnge. Coba ko makanja niatna tau, insya Allah nampiki Puangnge. Iyako bembe engka pakkampina nalesse sala, nabempu gi, narempa gi batu, bettuanna aja mo alena tauwe, tania makko tu menre ke Mekka. Biasa langsung tegur itu, ri sesena tu makanja niatna. Makanya ini Rasulullah gambaran buat kita semua.